Сахасер информационный бери сахалы тахардын кирогат студия галю кулесофле любин утюкунден. Мирнеги удачный шахтага дельбит эптири болдан, бир кихе сорума солдандан. Татты бан билинги улели олурар жахалтата, жоғы сурбайнеттарга уппы хатчаларын толыру төнендерге улели хиган. Айси Николаев кин бан салаячтын көтті көрістен. Паралимпиест Владимир Балынец 2015 жылдағы рекордын 2 келенін қоғырдан. Словакияға болбыт байру лифтингі көттурнирга мұңытур чемпионатын сүптен. Бүгін Хасырды Мирны районы Гаршақтаға істей тақсан бір кехе сорыма солланна, бұтығынан Сахасырын ағы селестейлер комитет салаячытын ағы көмілхөйтчеті Надежда Варескайын егетендерер. Бұғылан Сарсырды 6 часқа удачны қорықы болбуд, бұ кемнер шақтаға сөйсетті 14 кехе бар әбет. Дәлбеті бі кемігер рутни кемсағалі әбетен, газ тұруға үшігей, вентиляционный режим кеменен. Оперативный өләті мүгінен удачны рутник 500-600 метрі тегер әміскі дәлбет әппет, бұғылан болбу серігер сухаллық 12 кехелі қаяғы бұғыр час 2 делінетен тейінде. По данным следствия, взрыв произошел во время закладки взрывчатки. В это время погиб рабочий, который осуществлял эту работу. В настоящее время на месте происшествия работает следственно-оперативная группа. Следователь Мирнинского межрайонного следственного отдела ее возглавляет и проводит осмотр места происшествия. По результатам принятых мероприятий уже будет принято соответствующее решение. Горный улыгын салогын нехелегар чугахабыт бахар ыраатын берді. Бир келім диспетчерске сулыспы хетенерінен ықсала бұхым игір режимі білдерілі біте, оты кітті бұқсуға сүйіс 13 кехе 15 техник өлелер. Специалистер оны лоқтағы жан нехеленелек бұны оттын қырыстыр меріне ұлалар. Санатын әттеққа ұлысқа ұлыс кенеттен бәрдігістеяқтын әтті 14 километр тәйтші сытыр салогын нехелегар 100 километр чугахабыта. Районға суққа нергетчі оперативный штаб өлелер бары күйі оты кітті бұқсуға ұралар. Жүгіскайға бүгін ардаған антихерер самолет келеға, оны тағанын федеральный резерветтіне бі күйіз келеған. Сүңгілі әқбылыты ағылы үлеті әлбі қойыр бағарда құлыстырға барыға, әбін әттіққа ан сүрбалты самолеті вейерден анал терілінен қайчылды бұд. Бұлыққа жайыр анал регені йоттақ көміз әттікті әқ. Ықсала бұғымығы министерствәтін сүрінер бар бұл үйнета туристары сыңдалың қайысқатын тұғынан бұғыр сұлыс пағалдеттен етінерегі ұңырар. Бұғы хатчылар өтчетуғыр сыңдалыңға тұрынар жоңға бұланна мұтсердерегер туақ құттал суғырын, ол кеміне күн жыл тұруға қайдақ болуығын, қайдақ жағынайыққа, таңнайыққа, туғы ұлайыққа сөбін сырда тектерін сөп. Айын қайысқатын төліп өнінен әрен регистрациялы тұрқық бар, әбетер жон бұғыр сұлыс пәжетігер келен маршрутна лейхе толруқтырын сөп. Бұ документ электронный почтанын әме ұтылдар. Татта бан білінгі үлелер олырыр жағалтаты жоғы сүрбанеттерге ұппы қартшыларын толырық төнінлерге үлелі хиған, бұ тұғынан регион салаячыта әсе Николаевды үйді кен банын қотынығар Әлвира Набиуллинаны кіттірі көрсі үйтігер еңтінлерді. Маныққа кен бан салаячыта бол бұд бұғыланы білерін әттен, әсе Николаев сатуры кемінен страховкаға ағынысты ба татта банға үрінулақ жоңға төлібірдерін төнінлерін сағылықтағын білдірді. Етеннен әлінне өпен өтін туғанарығар қарғыстар өзкөз оқтақтырын білетен тұран, кейін баны күтті сақа сереттен тен өрітті сөбілен түйірсеге үлі баттағықтырам. Это для нас на самом деле не праздный вопрос, потому что значительная часть территории нашей республики является малодоступной и малонаселенной. При этом финансовые услуги населению предоставляются, к сожалению, в неполном объеме, из-за этого страдает население. И мы с ней обсудили вот эти вопросы, обсудили ряд проблем, которые можно решить во взаимодействии правительства Республики Саха-Якутия с Центральным банком Российской Федерации. И принято решение, что будет подписано отдельное соглашение между Центральным банком Российской Федерации и Республикой Саха-Якутия именно в части повышения доступности финансовых услуг населению, в том числе с использованием самых современных технологий, цифровых технологий. Татта бан тұрғын онын мен бизнесім ден саңа кен оңғылдығын тұғынан бүгін бір республика предпринимательства туризм онын әрген министерствәтін бастықы бриферінгер ұрыттылар. Бұл сыл бүтіте республикаға мен документтарым әлбе қоңынан орар кен құрдық саңа фронт офис арьері бұланылар. Манна қая бағыр темеға сөбалы қысып, оны тағанан терілтен регистрациялығыр кредит көмі документтарын тұттар қықтаны. Брифин кемігер татта бан лицензиятын тоқтопыттыра орты оны жоғыз бизнеске қайдық жебітін кәпсеттілер.
Пенсия реформа тунтуганан сокон барылын Россия общественная палата тегар нулевой ағыгы көрділер, экспертдер бейлерін сыналарын үлліхінділер мәкөрдәхтігенере ұрыттылар. Анеха общественная палата регионағы брестивителерін сыналарын учеттан сүрбе әтті пунктан турар бұрғытылыстываға онына ғоз думағы туғыламыт әтейіне білімнәтілер. Блин, экирбит закон проега бо Эрдоган Путин указывает олоран был кюнгангерли эльбах программа голлохтах, о куда будем дорубить эту обсары, бо ён туга дохватрен уддети тухнан, он это тахнен эльбах бо ленан качи бо прохорин эльбах программа голлохтах, бо программа на омарбакре сразу бо пенсионный саге уддети тен сагал нерсигаден. Он не билигин, бу эльбек апсетидер барьяхтера, бу уля сагалан нереген тоғалан этте председатель, общественная палата председателя, онын бу уляга билин улсамыд бары бергүл эльях биттен, онын инекеттеу бардын көрюк биттен. Олтен мастагы көнеттен дойдур дынан ветеринарны арылыр докумон электронны көрінгінен толырулдара болгучулах боллан. Олы бетер уля барыта Меркурий тихе кихенен ахар. Тостақ сети системаға көхі асуэл қачыстыватын бір-беркелайығын неджанкен орор, бұрдуксия қанны тиера контролланар. Этені докумон толыруны сұргу тұтыр. Ол күрді қаңардас бір неделі егер сақа серегер 6 тұхынча ветеринарны докумон электронны неманан сұрылымна, бәлетер болақы республикаға 10 ағас тұхынчаттан тақса қағайысты ба, тірелікті бұ сетімге керектеғ. Этинтен бұл күнге 6-19 біргіна логин онына пароль ұлан тұрар. Оны оқа ветеринарный документ толыру саңа тегер кері интернет бұтадықтан атақтанар. Түлер қатар бапростар бұтыттан интернет себәз скораға ары мәлтоға. Олеген онына 2 бричинеті ұрут берілі бәтіқ продукция көріңдерігер бұл ветеринарный сопроводительный документ толыру ағым болды. Окурдук урут беге бо ветеринарная служба кумагына сике эре экке берен олар бо полах патна билеген манна биле буспут оңгулубут уже киги сиригер белем продукция берилер бо бутеме харгыс курдук болла. Онда сите үдөхүн манна тон биле компьютерная техникага оңгулар болан манна оттон ити мехеддер баалар. Жоқызға қорат түребіт күнігер анан кейін қорат керек үстілі әксердерігер саңа апшестіне сыңдалың месселері бар болуқтырам. Бұл маңны кім әбі ектері кетінші оңнағы секетінші сүрбекке сылға жоқызға қорат оқырығын естас тұтылын аңғылың ұруға программа етінен ұтылылар. Саңа тұтылылар әбі ектерге қорат олықтығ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 ықт
кирбит проект. Проектный бар тоже могло быть антурар. У Сабутнары был пыт, он на эби парковочное место не в соответствии с дизайн проектом могло наде. Плюс малые архитектурные формы коротивила парковку могло быть требовали инициатор, да? Общенародный фронт. Политическая партия, он на обсуждение был проект сети ляхты быть тогда как бы улса вот аглан дигнен транспортный поток тар будан чепчателер эти амосово улса рут он рик загруженный был был лагна блигин уже джон имеет аптеры урукутн курдук каюреннер обсуждение еще и положительный рейтинг был тогда как бы проект. Алар эбестех бөһүлөгөр коммун теплосервис коммунальный өңөлөрөңөрөр терилте 12 сылын үлөлер. Бүгүндерге терилте бөгө карайыга тейган амыт КамАЗ саңама сынатын олоктоок турган билгендерде. Коммун теплосервис качыктан мыт эпетнестех терилтене 2-тынча уахетте сылақсын нееттан опыта салаятчы Владимир Птицын салаяр. Алар эбестехе табағы бөгө комую үлетінен әлбәк квартиралақ 145 жені качыялар. Терилте бейті ойынан 10 тонна бөгө комуен престир анал улахан ойуктақ масынан атыласта. Масына бөгө тейергер табыгастақ болуын ден. Әлбәк квартиралақ жерлерге бөгө бұрағалар ғаранан 110-ча темир контейнердер сақастан білімден отырбыттар. Те самосвал от силы он нук сасахабил то на арене деньшепте. Он ну бежит самосвал, он ну он бьет так рано тер бестяка. Буваллан машина, кинь он вон бьет так рано рен биддалар. Манипулятор дах вакуум кеметнен бего баттир престир анал машина. Аллара бестяка рабол бакка. Чего серкен сатар нехелектерге эми улялин септер. Вир мусоро вогулут, бу бишигеле бестяка нем бол бакка бу чего сатар нехелектери майны даганы холобра. Павловская докторы бу каста нехилеги кайен улялин септи. Аллара бестяк муниципальный терилли бахалга Юрий Калмаков жахалнан бехюлек сабалкатын көрүүгө эпетнес
бестегенен коммунте пласиевис терилтени мусу старитана набута. Сыбалка бөхөлекке чугахан сүйчеке метре халбытын анал техникаларынан астаран тәйтен бербеттер. Экологическая природа охранной, антарахной, санитарной, инба просто противопожарной. Барата, то бар мерелер бар, то тугах тапыт. Он эти джандар бут, оно, только дует, оно, ара таом бихеллер. Блин, указателер он урок пот, стрекалер он урок пот, объявленелер як пот. Аны сыры тэр калляхана, ну, он хон уран калляхан, эдинне, туан ба информация бавата, янан тарар болу, кириге хэпте. Бегой мәне анамматақ серегер барағы әме үгіз онын анал доғы бара суықтар бөқтірін қарчы төлеуін сөйкір етене тейтерер болуқтары. Марина Трифанова, Гүлнара Лукманова, Александр Шадрин, Сығат Левинте, Мәйқаңалас. Нұрутыр екерділерінағы өйнелері салғанар. Бүгін триумф кең ұрғайығыр Милсет Экспо Сансис Восток выставка тарылынна. Бұл выставка соруға үтчақы науқаның әрен тірейі ұлатынларын. Манна оғылар наука қарағанан ұрыппы чинчі бетулелерін көрдірілдер, барыта сүйістен тақсы өлі тұрда. Білетен әттеққа бұл выставка көріқтегі бұхытнан бар бат, манна күттібіт оғыларға экспертер сөбе ама өйен кәрден беректірі. Милсет Экспо день научной выставканы. Рейдовут, были не выставка вот плана, маны конкурсный направление того, кей лахтар, ингин день гохтар, хоттар буттар, ингин день ми сохтар, олар бебелерин гитта кепсетеннер, үллерин көрдөрөннер, бирге токуй дур, бирге, бир направление ингин үллехер, чинчи үллен, үлленнен жарктанар, олар гитта билсиелдер, кепсетеллер, онна бир интерес курдук өскүрүн надыкенерке. Паралимпиец Владимир Балынец Словакияға болбут пауэрлифтинга турнирга мұңғытур чемпионатын сөкті. Россия пауэрлифтинга сөмердеме хамандаты лилергер тақтырыгар әчейлі спортсменнерге нұроттыр екерділерінағы күрехі өргөйден түміктәді. Балынец сытын әрәннега 316 келе яғыны аннен бұл көріңе бастыңынды кастаты. Эти көрдіру тәкі тейінші 15 сылақы Европа чемпионатыгар турбут рекордуттан 2 келенен куарды. Оны тағынан көрәктімігінен турнир мұңғытур чемпионы болды. Антон боксер Василий Егоров Россия оны Германия кардыгар матчевай кирсеге кытынна. Ол курдук отын сүрбек кис күнер Москваға було боксаны юта күнігер рингеға оны яғынға күрсүйілер болуқтыран национальный хаманда сүрін тренері Эдуард Кравцов етінерерінен спортсменнер отын 19 күнігер дере. Приэль Бурусияға сборган сылжалар. Германия бұст кирсеге самай көстіяқ боксердарын қағылыға. Сонымыт етінне күтек күні бағырылды.